Bon dia minis. Bon, nhos txiga un bokadinhu mas pa tras, ka nhos fika frenti ekron, pamodi oji N sta gripadu, pa nhos ka pega gripi. Oji N rezolvi na faze kel vídiu li memu duenti, pamodi sta un tolobaska la, mininu di mandadu, ki sta ta dadu rekadu pa da-m, ki ka sta ta dexa-m trankilu. Komu oji N sta ku fastiu, di sel dja bira fastios, dja da-m na testa. Pur isu, ki N ben pa ben faze-l kel vídiu li, pa N da-l rekadu tanbê pa e ba da, pamodi el é minin di mandadu. Kirida, ko bo é minin di mandadu, toma rekadu bu leba tanbê. Bu fla-m pa N larga ómi genti na modi? Kua ma bo é tolobaska? Mo ki N ta larga si atoa, ha? N ta pega rixu ben pegadu propi. Pamodi abo bu kre pa N larga, pa ba perdi na kaminhu, pa fladu ma N ka da, ha? Nau! Fla-l ma N ta pega rixu, pe ben te txiga pe ben buska. N ta da-l dentu se mon. Pamodi nho sabe kabuverdianus é modi, hum? Bu ta da dentu mon ta fla ma bu ka da. Ki fala si bu larga ki ba perde. Go ke prubulema? Ha? Ka e nho sabi ma omis kabuverdianu, ha? Pa mas es é spertu, ha? So es kontra ku mudjer na kaminhu es bira tolobasku. Imajina N larga, bai ti la kontra ku un mudjer nganal ku un fatiota e ba ku el. Mi ki ten ten prubulema dipos. Nau, N ka ta larga si atoa. Fla-l pa e ben buska ma N ta da-l dentu mo. Kaba go N ta da-l tudu ku tistimunha, pa dipos pa e ka fla ma N ka da-l. N ta poi tistimunha tanbe, pamodi si ka bai, dja e ka nha prubulema. Ami N ta da-l. Agora bai é se kre. Nau. Ami algen ka ta pon na prubulema nau. N ta pega rixu ti ki ben buska. Flal pe ben buska ma N ta dal dentu se mon. Mi N ka kre gera. Bon minis, si nhos pega gripi, ka nada ku mi. N ka manda nhos fika frenti di ekron tudu ora. Divagar na mundu.